On est fiers de collaborer avec JC pour Ligne Vidéo. Si vous n'avez jamais goûté à nos fameux saucissons Pep2Go avec 18 grammes de protéines, tels que l'incroyable saucisson à la poutine, visitez notre site web pep2go.ca pour voir notre carte de point de vente ou commander en ligne. Merci. Mesdames, messieurs, avec Cherry on top et mesdames, surtout faites du bruit sur le plateau. Stéphanie Larty! On applaudit Stéphanie, s'il vous plaît! $1. Alors, c'est comme ça, mais 1431 en plein milieu des vacances. Ouh, ça se prend ça bien. Donc voilà, messieurs, voici Mike. Avec son véhicule tout noir qu'il a appelé The White Truck. Mesdames, messieurs, voici Ben Newman. Ben vient du coin de Armstown. Charles 2.0, mesdames, messieurs, nous vient de Saint-Charles, de Bellechasse. Voici Cédric Gagnon. On applaudit Cédric Gagnon, s'il vous plaît. Lucky Luke 2.0. Mesdames, messieurs, il vient de saison, terre de rêve. En voici Antoine. C'est vrai, lui, il vient de l'Ontario. Je me suis trompé. On essaie de faire embarquer ce saumon-là. I think it's good. Ah, malheureusement, on n'a pas été capable. Un peu de timing. Hey, il s'est déplacé de l'Ontario pour venir le voir ici, mesdames, messieurs.
de Lévis, mesdames, messieurs, voici Mathieu Boudreau. White contre, mesdames, messieurs, voici Frank Legay. Mesdames, messieurs, Frank Legay. Le camion s'appelle The Rock Train, mesdames, messieurs. Il vient du coin de Saint-Vallier. Saint-Jean-Véran, belle chasse. Voici Maxime Boulaton. Monsieur Maxime Boulaton. Ici le champion des 2 dernières années. Avec son véhicule qui s'appelle White Trash. Mesdames et messieurs, voici